okusana nkhani yokhuza ndi ad hoc committee ya ku parliament imene kuchita kafukufuku wokhuza ndi ngozi ya ndege imene inapha Aleti Sausilima komanso anthu ena 8 paja tikatsata bwino leroli pa 29 June chaka chimene cha 2026. Komiti imeneyi imakumana ndi families anthu amene anatisiya pa ngozi imeneja. Ena mwa iwo ndi a madamu Aleti Abdul Lapken omwe nthawi imeneja kumene kunkachitika ngozi amagwira ntchito ngati Deputy Chief of Protocol ku Ministry of Foreign Affairs. Also paja anatisiya pa ngozi imeneyo. Awo information yomwe madamu amenewa anafotokoza ku parliamentary committee makamaka ndi mmene Aleti a spouse yawo anapereka isanachitike ngozi imeneja tengatu kuwafotokozera anthu amene amapita ku Korea ndi Aleti Dr. Sausilima komanso mmene amanyamuka ulendo wopita ku lero Aleti Laf Kasambala abweresatu mafunso kwambiri information imene titioneko zimene anayankhula nako timalizeni nkhaniyi. Mai Lapken mkhoza khala masuka mufotokoze chimene mukudziwa. Sindikudziwa ngati mafuna muwerenge ripoti yanu kapena mutifotokozera poti mwina mukuzikumbukira zina ndi zina chikhala chisankho chanu koma ife tilokonzeka kumva mbali yanu nde mukhoza kutifotokozera umboni wanu zokumukambira. Zikomo Mr. Chairman ndi olemekezeka onse amene muli muno ndi aphungu akwathu ankhumba kwathu kundira ndi kumalabada ulemu wanu nonse. Ine Sarah Lapken zoyankhula zambiri ndilibe umboni zimene ndingayankhule ine si zambiri yayi chifukwa chakuti amunanga palibe chachilendo chimene anayankhula kapena chinachitika mmene amapita komabe chimene ine ndinadabwa koma pa nthawi imeneyo sinadabwe kwambiri nazakumbukira zinthu zidachitika ndibwerera kumbuyo pang'ono nthawi imene amapita ku North Korea but a week before mwina 2 weeks before kunyamuka ku North Korea anandiuza kuti ali ku office kwawo. Leloli ndifuna ndipange clear office yanga ndikilinemo ndatenga nthawi yaitali ndisana clean ndiye ndifikirako bemochedwa ndifuna ndichonse ndikhonzemo ndiye ndikuti ndiye muli ndi nthawi ati ndikhonza akazanga zamawo sindikuziwa mwina ndikapita ku North Korea mwina sindikabwera iwo ndine nkoza selewula bwanji ali basi muzaziona nthawi imeneyo. Anamaliza zina zotaya nataya zofunikira kubwera nazo kunyumba kwanga anabwera nazo ndi anangondipasa kuti izi usunge ndiye basi naninso nangozitenga kuzisunga sinasigule kuti nzichani. Akunyamuka ngati mmawa ku North Korea nalongezera zonse zofunikira anandiuza kuti wallet yanga yosalongeze isale ndikuti bwanji maulendo onse mmatenga ndi ndrama muyika kuti ati ndama ndingoyika nthumba koma wallet yo isale chifukwa ulendo ndikabwera ndiwodala ndikapanda kubwera basi ndizikakhala konko nde ineso nayankha mowaselewula mukakwatira ma Koreans anandiyankha kuti uzazindikira nthawi imeneyo. Nakhala ku North Korea kuja mwina kanali 3 weeks kanali 2 weeks tachoka mmene kwanadusa ku South Africa anandimbira tabwera kuzaona abwana funa aona Lucius Banda
ndi anandijambulira chithunzi tili kuno koma amene alili achimwene athu ulendo ngovuta mwina titayambe ndife ndi kuti mutayambe ndinu ulendo wopita kuti uzazindikira kusogolo. Anabwera chamma past 7 anafika chamma past 7 to 8 tinacheza pana chamma 10 kuti ndikagone akuti iwe ticheze komaliza nati mutanthauza chani ine ndikagona asanayamba kusogosola mali gift ena ndi ena azinzawo amene anatumira kuti akapasa zibale yawo nandiuza izi zikupita kwakuti izi zikupita kwakuti izi ndalama ndizakuti mwina mawa ndikapita ukujeni kumaliro mwina kubwera mwina usabwera eni yake muzapasizi nati kodi mukuyankhula bwanji. Mawa kunacha nazuka as usual amati 8 o'clock ndikhala ndikupita ku airport. Nazuka nakhozera chakudya mwanthawi zonse nikhala pambali pawo akudya ndi amandiyang'ana mondimvera chisoni. Nafunsa mulanga mundiyang'ana choncho bwanji. Nayang'ana kumbali Zimesana mic hapo. Zimesana mic hapo. Pepani. Kena kupana bwera phone ya office. Anayanka. Adayanka. Basi anamaliza kudya. Ati basi ndizipita ndishedwa. Okay chabwino. Basi. Ndine nalokhumudwa ndimene iwama ndiyang'anira. Anatuluka kuti azikwera galimoto yawo. Nafunsa driver sabwera uzakutengani. Ati nkazonga ndiyendesa ndekha. Galimoto ndifuna ndikaisiye ku airport. Anagwisa chichewa choti ikuteteze iweyo. Nati bwanje andifuna ndikuteteze iwe. Ndinali wozungulira moto koma sini maganiza kuti akutanthauza chani zimene ni maganiza mazuwa zimaini maganiza zinthu zina. Kuti azikwera galimoto anabwerera. Akazanga tandipasani passport. Ndikuti kunkhadabe komweko ndikupaseni passport. Kapena mupitirira na ulendo opita ku Bahamas kwamene kanda president ati tango ndipasa passport iyo. Leo kunkhadabe kumwamba ukuyenda ndi ma passport akuti tango ndipasani passport. Passport imene izakuonesa pamene tazakhale ine. Ndinafunsa mukutanthauza chani. Ati usandifunse mafunso. Takatenga passport. Ndinathamanga katenga passport. Ndikotenga passport ndinazati poti ali Malawi muno. Ndathamanga so katenga wallet yawo ija anaisiya popita ku North Korea. Nati wallet iyo solo mwaisiya. Ene nkutenga 20,000 nkuikamo nati mukandiguliyeko plante. Mukamabwera ndanandiuza kuti iwe nakuuza ti wallet usandipasi.
waleti isunga muli zofunikira zimene utazifune kwambiri pompano. Ndoti mautanthauza chani, tangopereka passport iyo, so napasa passport. Passport ndikamba wapa ulendo kuti uzandizindikire ine, uzandizindikira ndi passport. Anakwera sana ndiyang'ane, ine anapita nitakhumata. Ndinapita ku business kwanga, anandiuza tifika 2 o'clock kuti taperekeza president akupita ku America. Ndeine nazoto ngati akufika 2 o'clock pa airport ndeuti nezochita zanga ikamati 2 nanenso ndikhaye nditamaliza kuti ndibwere ndachingamira munanga ku nyumba. 2 o'clock ijeta kwana sitinalankhulaneso, ndinatumiza message kuti mwafika. Message jaina panga tiki kamozi. Basi kenako ina ndeuti adipopanda network. Ndinakhalabe kumalo kumene naliko pakana chamma 3. Kenako naisa kuimba cannot be reached. Nati ndinene kuti battery phone yatha battery kapena ili moyo. Kenako nangozuza 3 o'clock ndinyamuke nsipita kunyumba mwina battery yatha ndisikangokhonzeka chakudya. Nakha unyumba kuja makhonza chakudya khonza chamma 7 o'clock. 10 minutes past 7 sinima iwala. My son, mwana wanga umamona, anandimbira phone. Amayi ine abe kwa Mulungu tinachokera komweko tizabwerera. Nati kutanthauza chani, yankhula mwachangu ndili busy. Anabwerezanso. Kwa Mulungu tinachokera komweko tizabwerera. Ino kutanthauza chani mwanawe? Ine ndili busy, abambo ako akhala akubwera pompano ndikukhonza chakudya. Ali amayi limbani mtima basi. Ndegeja kukhala kuti yasowa. Nati wanena kuti chani? Akuti ndega kuti yasowa ndikuona ma social media. Ndeuti ino simunaone? Nati ayi sinagwire phone kuti ndikhale pa WhatsApp. Ndikungolankhula ya phone koma sinalowe pa WhatsApp. Komanso kuno kuma zimene ninayankha ine kumalawi kuno ndege singasowe, ndege imeneyo ilipo amambo ako abwera. Amayi tukhanga tizoona. Ine nasira chilichonse pati pompo. Kulowa pa social media na unanozima messages omwe anthu amandipanga forward zambirimbiri. Ine chachitika ndi chani? Ninasiya kupanga chilichonse basi ne kukakhala. Sinalire sinadani nakhala. Basi pakana tinagona. Mamawa kwathu kunalibe munthu aliyense amadikirira. Anabwera pongo zanga akazi, anali munthu oyambirira kufika, amakhala ku 36 Mrs. Bwanali. Ine ndege ipezeka, ine nanyamuka ulendo kaoda zinthu mtown zimene ndimagulisa. Chamma 10 komabe ngakhale ndimayenda mutu wanga umakhanga ali munthu amisala. Chamma 10 nalandira phone ndi brother ena timapemphera nawo pa city center kundimbira kunyumba tukabwera anthu. Bwerani pompano muli kuti nati ndili kulikoni kwa Chisapo. Ati bwerani pompano ina. Ndegeja atu mwina yapezeka. Anthu ndekha kumazifunsa. Ndi nathamangisa galimoto. Fika unyumba ndapeza anthu asegula gate chani. Akuti anali aku office kwa munanga. Ati tinatuma kuntchito ndetabwera kuti tizakuuzeni kuti sanabwere ndiye tosefe tikuyembekezera kumva zosatira za ndege ya sowayi. Akatiuza tibweranso musachoke. Pamenepo ndi pamene inonso pano namba kukhala ndi maganizo. Ndege jadi yasowa ndinakhala pansi ino. Kenako ndama kuona anthu ayamba kubwera. Zitatero no anthu tinagona naulusa president, former president Matofu kuti anthu aja apezeka koma onse anali atatisiya atamwalira. Ntauzidwa chonchija nemangouzidwa kuti ndinakomoka.
basi unacha usiku umene wanthu anakachingamira maliro kupita nawo ku Sunset mamawa 6 o'clock poti ife ndi fasilamu tikatenge thupi lathu tikayike. Nafika ku Sunset nauza kuti sanda ya mulanga tipange organize. Ndi mochari kuja kunabwera lamulo loti anthu asavundukule asayandikire mathupi osali mwa kanthu. Ine ninapempha kuti ndilimba mtima sindilira ndikaone. Anandiuza kuti mwachepa nazo simungaone. Nauza apongozi anga bambo bwanali pitani mukapanga identify thupi la munanga ngati nkhope yawo sikuoneka anamvala zakuti. Bambo bwanali anapita ati anauza kuti musagwire musatani anango avundikira nangonena chipumichi sidiziwanso kuti chipumicho chinali chawo kapena si chinali chawo. Anathandizira kunyamula tembo kuti ukalowe mujeneza imene anatibwerekanso brother ena yake chifukwa anati singalowe mujeneza wamba ndi brother amene anazipereka kuti bwereka jeneza. Analitiuza mukakafika kumuzi mukangofikira kuti aya musakasambise musakagwire musakasegule nchikwama mmene chililicho. Ndiye ananyamula bambo bwanali ndi anthu ena tinauza achibale kumuzi kuti akalowe m'manda akalandire mtembo. Ndicho linga choti nimafuna ndisimikize zomwe bambo anandiuza kuti thupi linangokhala chinthu cha debwe ngati chopanda mafupa. Nde ndinafunsa chinapangisa kuti chinthucho chikhale cha debwe nchani akuti inenso sindikuziwa chifukwa matikaniza ulo kuti titigwire koma ponyamula makhala ngati wanyamula chinthu choti chilibe lofupa chinangokhala mukachitumba ndipo mthumbamo chinayi cha zipi nkuchisekera momo mmene amafotokozera apongozi anga. Basi tinafika kumuzi kuja kuyika maliro. Anandiuza patatha 2 weeks foni inalandira kuchokera ku area 30
muzapeza nga identify katundu amene anali pamene panapezeka anthu panachitika ngozi. Ndinapita ineyo fika ku 30 kuja chimene napasidwa passport ijaye ana inena kuti identity ya pamene tazagone anayika mu envelope ya khaki nalandira ndinafunsa munanga anatenga so phone yawo yang'anani pali mafonipo phone ya munanga ndinaipeza koma sinaitenge chifukwa chani nthawi imene ndinali wobalalika komanso ndinali wodabwa kwambiri kuti foni kuchoka mmwamba kugwera pansi. Chifoni chinali changati anthu anachitenga nkuchika mu mtondo nkuchisinja nkuchinyenya timasimu kadikaje katapindika kupindika ngati kaya chani. Ndinangoyionera chikava nachigwira chonchi chifoni chikungoyoyo katima waya paliponse basi nachonso chifoni chinali chatepwetepeso. Nde ine paranso nzanga wina ma families tinaipo khala ngati 4 nzanga wina anaitenga yamuna akeso yatepetepe choncho ine naisiya nzanga wina yonso anaitani anaisiya ndinangotenga ko passport basi kufikira siku la lero tinapita ku inkale yo yachiwiri yoyamba yachiwiri zomwe ndingayankhuleni ndi zomwezo. Zikoma kwambiri kumpanda. Moko pompani tingo imira kamphindi kochepa kulemekeza malemu Abdul Lapkin. Msemo wa Abdul Lapkin usemo ntende kusokhala basi. Pepani mene ndafotokozera chizi cholinga chathu kuti tikukumbuseni nkhani yowawa yopweteka kwambiri. Tiyapempha ma members kuti mwina afuse mafunso awiri atatu kuti mwina amvetsetse. Koma chimene ndingafune kufunsa ineyo nchakuti report imene mapereka lero munaperekanso ku commission of inquiry. Ningofuna mutsimikize zonse zimene manena apapa pachiyambi pakana pamathero. Munafotokoza choncho munafasira mafunso amenewa kapena munafotokoza bwinobwino ku commission of inquiry. Mafuna ndamire pamenepo. Ku commission of inquiry ndinafotokoza maka kumbali ya status ya 2P ndinafotokoza ndipo ndinafunsa kuti ndimafuna ndiziwe kuti chinachitika ndi chani. Ndiye kundiyankha kwake anangondidula brother amene anali acheya anayamba kundilankhula in our language yawo kundiuza kuti basi ndikuyenera kuvomereza ndine Islamu
kuti zinachitika choncho basi inenso ndinangochivomereza kuti basi zikuyenera kutero, sindinapitirizenso, ndinakhalira pompo. Chaba tafusa ma members kuti mwina afuna afuse mafunso ena ndi ena. Chabwino tamva zimene ayankhula anero zomvetsa chisoni kwambiri. It was so emotion. Onano munthu wamayi kukanika kufotokoza chisoni komanso misozi kutsika zinthuto zosakhala bwino zomvetsa chisoni kwambiri. Ndi mafunso ano nkumakhalapo kuti inali ngati suicide mission kapena anangokhala ndi mzimu wachiziwiso makamaka nkhani zokhuzana ndi imfa paja anthu ena amatha kumaona ndithu imfa ikamafika kapena panali china chake chimene chimachitika behind the scene ndithu nkhani zake zosakhala bwino. Of course mukuyankhula kwawo after atafunsidwa ena mafunso ngati amene anafotokoza kunena zona kuti kulingana ndi chikhulupiriro chawo kutheka ndithu aleti a spouse yawo anali ndi mzimu wachiziwiso makankhani okhuzana ndi imfa yawo ndithu nkhani zake zosayenda. Imfatu imeneja inabweretsa peni osati masewera mafamilies amene wataonani imene zakhalira pamenepa zinthu zosakhala bwino. Ena ndithu they moved on komano kumafamily amene ajawo komanso amene achitira madamu amenewa it's sad munthu wokuyiwalira ndi mmene zinalili nthawi imeneja zosakhala bwino. Ayi ndithu makosana amene amwe ndi maganizo pa nkhani imene ngati maganizo alipo mutha kufotokoza comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu.